Ah! Brain freeze. Oh, wag mo naman ano. Kawawa ka naman. Wag mo naman bilisan. Hindi ko rin kaya. Maganda eh, pag mabilis. Enjoy! Ah! Ang sakit! Lolo. Minsan lang to. Ah! Ah! Aray! Ah! Ubus na. Side na. Yeah. May lugar pa sayang. Sakit. Kapagod. Sa bunganga. Tsaka sa utak. Ginaganon lang pala. Kaya maraming hula. Ikaw nahawakan mo talaga? Dampot ko. Pero, Nung bago rambutan, pa. dinampot ko. Slow dampot. Ganun. Kasi, hindi ko alam. Yung dun sa feather, pag gaganon ko, nakakinabahan na ako sa feather. Nung diniin ko, matigas. Yung binaon. Housemates, tawa na tawa yun. Grabe, sila Michelle.